mic test. Hello, hello. Hello, mic test. 1, 2, 3, sound check. Mayatan? Api, ada kastan na eh. Mayatan? Hello, hello. Daytoyen tinurore di agisem kari di daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputa na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare di dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare ti servisyon, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Okay, kablawan tayo po iti kaudyan nga winners, weekly winners tayo po iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza gagiyem ken kabsat iti weekly winners po idikalman ada draw then ada pay talo nga nabati apo nga weekly draws para iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza gagiyem ken kabsat iti mga baka po iti weekly draws first, second, and third prize umawat da po when mga bakda iti imported goods GKM ken kabsat. Then ada sa nga pulo nga mabunot apo nga entries nga dagito apo ket umawat tisag to 200 pesos kas consolation prizes. No kasano apo ti makipartisipar awan sa baling aramiden nyo no di mapan na agupa agrenta apo kadagitay cottages ti Blue House Beach Resort. Tunggal cottage nga maupaan, may kanyan sigida apo dito nagupa iti maysa nga Blue House t-shirt gagiyem kabsat instant. Then dakay amin na nagkuuyog manipod kaubingan aging gana iti kataingan umawat kayo amin na po iti saggaysa nga raffle ticket. Ije raffle ticket, ije stub na isurat yo ti nalawag clear nga penmanship. Detinagan nyo, address yo, ken kastameten DJ cellphone number yo gagiyem ken kabsat then digiti apo ti mabunot nga paka mabunot para kanite nagduduma pa premyo ken into Mayo 31 gagiyem ken kabsat dito apo ti panakaangay dito grand draw kakabsat na aday din naangay nga mid promo draw nga nangabakan na po iti 5,000 kas first prize, 3,000 ti second prize, kan 2,000 DJ third prize. Then dito yan finalan apo grand draw ti premyo apo first prize 10,000 second prize 7,000 pesos kan ti third prize 5,000 pesos gagayim keng kamsat so nga apurain nyo apo no plano nyo ti mapanag beach si Jay Barangay 37 Kalayab, Lawag City awan sa balin nga papanan nyo apo no diti Blue House Beach Resort so dalaing apo ti adan niti kastoy nga papromo kas panagyaman kada kayo nga mangpatpatronisar iti Blue House Beach Resort. Orlite ka po, ti grand draw tayo May 31
10,000 ti first prize, 7,000 ti second prize, ken third prize 5,000 pesos. Adun to pay apo nga consolation prizes. Babaeng kada Mr. Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, nagtagi kwa eri Blue House Beach Resort. Di uliplipatan, the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, adan na pala basa po nga 20 ket 20 minutos kalpasan ti oras tayong alas 12 papagayam. Okay, adan na ti may sa apo nga babala wenno balaaga po nagbalaaga po ti agricultural grupo di Manalon nga samahang industriya ng agrikultura deti sinag kakabsat ken gigiyam nga mabalin nga agresulta ti baro nga fertilizer scam tin parwar ti Department of Agriculture nga panagusar iti biofertilizer agagiyem keng kamsat. May palagip nga di napalabas nga Abril 27 nang iparwar ti Department of Agriculture ti Memorandum Order number 32 nga detoy ket nakaisagudayan ti guidelines babae na po ti panagusar iti abuno wenno biofertilizers iti detoy nga tawen tapnon ti kasta adadapay kano nga pumintas ti apit iti irik wenno pagay gagiyem kamsat. Segundo ti DA tinasaw nga memorandum order ket isu ti panagusar iti dua nga bags ti inorganic fertilizer urea kada ektarya ken detoy ket agbalor iti 4,000 pesos. Idinto nga iti selected biofertilizers ket mabalin nga sukatan iti dua nga bags ti urea nga saan nga maisakripisyo apo dijay ani wenno maapit gigiyem kabsat. Nupay kasta segun ti sinag ti chairperson nga ni Rosendo So depektibo ti basehan ti nasao nga memorandum gapu ti presyo apo ti urea iti agdamarket 1,100 laeng iti kada bag idinto nga ti 2 bags iti kada ektarya nga adaan laeng iti presyo nga 2,200 gigiyem ken kamsat maikontra detoy iti naipalaon na po iti memorandum nga 4,000 DJ dua nga bag di pesag 2,000 gigiyem ken kamsat inpeteng ni So nga ti panagusar ti biofertilizers iti commercial scale ket saan pay nga napaneknekan nga mangresulta apo ti mas nangat-ngato nga ani ken DJ cost efficiency ken awan ti nauswat nga field trials ken commercial test nga manggarantiya tapnon ti kasta bigla nga mausar ti biofertilizer iti entero apagilyan iti likudan deto in recomendaket din iso ti panagusar ti compost chicken waste kas mas
nalaklaka nga organic fertilizer ken inpeteng ti Department of Agriculture nga maipursigi ti panakausar ti biofertilizer nga saan nga mang pababa ti production cost gagiyem kay amsat aglalalo ket layat ti pangta ti El Nino phenomenon. Nagsurat meten ti grupo ken ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ken kasama ti isunat agdama nga Sekretaryo TDA ken ni Senator Cynthia Villar gagiyem kausat nga mangidadaulo iti Committee on Agriculture and Food tapnon iti kasta adda ti pannaki ramanda wenno pannakibiyangda ket maibabawi wenno ma-recall ti memorandum order ti Department of Agriculture. Diti amo apuno diti ket kamali iti biyang ti Department of Agriculture. Dito pa ng questionar ni Rosendo So ti Presidente Apo ti Sinag ti ku-questionaran na DJ naipan iti memorandum nga bayad ti kada supot ti abuno kada bag gagayem kay absat DJ 4,000 nanginaunay ti agdama segon iti Kenizo 1,100 so dapat 2,200 laeng gagiyem ken kaabsat ti bayad DJ duha nga supot duha nga bag ti abuno ngem ti metten ipan dito is 4,000 di kad overpriced adda gatang ahensya ti gobyerno especially DA kakabsat kay gigiyem nga detoy pagamamkan ti Sinag nga mabalin nga maalamid man nila po di fertilizer scam gagiyem kay kakabsat aglalalo nakangingina ti abuno ku-questionaran detoy apo ti Sinag detoy memorandum order number 32 nga inpasa apo in parwar ti Department of Agriculture gapo kadijay presyo ti abuno gagiyem kay kabsat nga DJ dua asupot nga usarem iti kada hektarya umabot meten iti 4,000 pesos ngem ti actual price kaditi pagdatangan 1,100 per bag so nga DJ dua nga sako is 2,200 so adda diferensya no ko apo nga 1,800 ket no balkaw gulpiam ti gumatang di ginasgasot kada rinibribo nga bag sinaket dakkel nga kwarta detan deta na ipatong nga siya magasot iti kada sako kada bag ti abuno gagayem kay kamsat so nga adda tinagbalinan na pong adang ti Sinag babaen di pa nagsurat da iti Agriculture Secretary nga ni Presidente Ferdinand Marcos and at the same time ni Senator Cynthia Villar nga iso apo ti Chairman ti Committee on Agriculture and Food ijay Senado tapnon di kas i-recall wenno mabaliwan maibabawi apo deti na saong memorandum order manipod apo iti Department of Agriculture diti amo no nairanta deti apo or anyala dita na apo deti nagbalin nga rakurak da apo iti biyang ti Department of Agriculture gagayem ken kamsat okay so sapay apo ta may kan importansya detoy namin agdakkel nga pukaw ti gobyerno no kas pagarigan aglalo digitay agiwarwaras iti abuno ket no kas iti pang presyo da na di angkaten da na ket delikadon maibusta kwartan wenno pundon nga awam met ti maibanag gagayem ken kabsat okay ada na palabas apo 27 minutos kalpasan ti oras tayo nga alas 12 okay digitay deti siya medal tally gagayem kamsat ti manariman nga Southeast Asian Games as of today 11:10 gagayem ken kamsat ti oras ti ranggo apo o dinggenyo nangato ti ranggo ti Pilipinas umuna deti host country Cambodia gagayem kamsat adaanen iti 32 golds 20 nga silver 20 mesa nga bronze with total medals 75 sumaruno ti Indonesia with 17 gold 12 silver 24 bronze medals total of 53 gagayem kamsat then may katlo Thailand 16 gold 17 silver 25 bronze with a total of 58 medals Philippines gigiyem kang absat sangapulo ket lima nga balito ka medalya 20 nga silver 23 nga bronze gigiyem kamsat with a total of 58 balitay tayo iti Thailand but Thailand lamang nga po iti maysa nga gold lamang iti talo nga silver
ken lamang iti dua nga bronze. So medyo gitgitan, ha? Basit lang nga po ti diferensya. May kalima is Vietnam. Vietnam with 14 gold, 19 silvers, and 27 bronze medals with a total of 60 medals. Gigiyam, nakikitain nyo, bilang dati medal ni Vietnam na nabababala dirang kuna, gaputa, basbas 60 golds na, gagiyam keng kamsat. Ngem adot ti bronze medal na, 16 ti medalyada. Singapore, 9 gold, 6 silver, 13 bronze, 28 medals. Malaysia 6 golds, 10 silvers, ken 13 nga bronze, 29. Myanmar 5 golds, 3 silvers, 19 bronze, gagiyem ken kamsat 27 ti medalyada. Laos 3 golds, 5 silver, 22 bronze. Brunei, awan pa iti gold medal na, may isa iti silver, duwamet apo iti bronze. Ti East Timor, gagiyem keng kamsat, 0 apo ti medalya nga balitok, 0 ti silver, ada dua nga bronze medal na, gagiyem keng kamsat. Total 11 entries gagiyem keng kamsat. So, digiti na anon, naala na po 117 golds, 115 met nga silver, 191 nga bronze. Gagiyem ken kamsat 423 aminen. Apo digiti kakabsat ken gagiyem. So nga napintas apo diti ranggo ti pagilya na Pilipinas maikapat tayo apo. Kumusta ente tuman diti Dragon Boat team nga pakipagkamengan na po digiti talong agkakasinsin from barangay Nagbakalan, Paway, Ilocos Norte. Okay, dito sa sabalin to kadamdama, gidasar tayo, agyaman tayo kadito sumaganad. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo, barangay 16 Bacara, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo na po iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Ken pagyamanan tayo po ni Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin dito Toronto, Canada. Thank you very much Mr. Jewel Centillas, manipod ti Lahaina, Maui, Hawaii. The Mr. and Mrs. Danny Agustin dita pailaeng Toronto, Canada, ni Mr. Ray Villanueva iti California, Estados Unidos. Thank you very much Honorable Mayor Francis Espirito iti Dumalneg, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikriklayan nyo apo iti Baguio, kahit yun agpakonsultar ti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. TMT Construction Company, iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin na po ang construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo iti naing kalintigan na presyo, ti TMT Construction Company, manipod pa nakaplano, aging ganat malpas, ti patakderyo apasdek. Babaen di pa nang imaton, ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po ti konseho, ti Ili, ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Daan ka rin tinalalaing aircon technicians, tapno urnusen da ti aircon tilugan nyo. Babaen kay ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat iti Cherry Lin's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lin's Crispy Chicharon, adaan raman nga di mun tumaripatan. Kukwa kin matmatunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka iti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, diti Syudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti girubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian niya gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. 35 nga minutos kalpasan ti alas 12. Dati yun na po, ti may ikadwa nga 30 minutos. Hindi pa nagpipinadamag. Di programa tayo, Damdamag ni Berto. Oy, digitay OFWs, especially gagigim keng kaabsat. Ano, digitay kakabagyan nyo apong agawid. Dinggen nyo detoy, bagaan nyo ida. Gagigim keng kaabsat. Ngamin, nadamay sa apong check-in agent. Idamay sa nga airline company nga suspendido ti agdama. Gapo iti panagkikil. When no panagdawat, gagigim keng kaabsat. Naipan iti preventive suspension ti may isang agent iti check-in counter ti may isang airline kalpasan na po nga naadda ti nangipan iti when no may isang overseas Filipino worker in post na po ti social media ti questionable nga panang dawat keng kuana ti kwarta ti nasao nga agent gagiyim kay absat gapu iti excess baggage para iti flight na po ijay Thailand itay napalabas nga lawas gagiging kamsat base ti report kinuna ti flag carrier Philippine Airlines nga imbestigarin da ti insidente kinikanda ti aksyon kagiddan iti post iti social media ti agnagan Marie Claire Reyes nga nangibaga nga isuna ket when isuna po ket nasubukan at sinubukan di check-in agent nga singiren iti excess baggage payment ken kimbilin na nga ipan na deto when ipadala na mabaren iti personal bank account na tarantado to JB bank account na pangisirkan ni Marie Claire Reyes nga DJ singsigiren na po nga bayad ka DJ excess baggage okay deto nagbalin na pong balikas iti biyang ti manipod na po iti Philippine Airlines. For now, the concerned check-in agent has been placed on preventive suspension and we are working with Macro Asia, the agent's employer and our service provider at NAIA Terminal 2 to enforce strict policies against any form of fraud or irregularities and to prevent any recurrence dito po tirakura ka po ti spokesperson Cielo Villaluna gagiyem kamsat base ken ni Reyes dito Marie Claire Reyes base ken ni Reyes nag-check-in dito para iti flight na ije Thailand iti Huwebes iti malem ti Huwebes ken nabagaan babaen iti nabagaan ang agbayad ti 11,000 pesos para iti excess baggage na nga sa nga pulo ket 2 kilos gapu iti 30 kilos laeng ti mabalin na apo nga awiten wenno kargaen dito balikas po ni Marie Claire Reyes sabi niya ma'am okay lang na magbayad kayo ng ganitong halaga ipinakita niya sa akin yung phone niya nakita ko na lang yung 11,000 sabi ko 11,000 ang kaya ko lang 5,000 kung nakano deti Reyes gigiyem kamsat idi kwan apo naabutan ti agent ti paper napkin naabutan na iti paper napkin no sa dinno nga nakasurat apo ti personal bank account number inyawat deto iti boarding pass inayawat babae di boarding pass and di likod na di likod di boarding pass at the tisyo gagiyem kamsat ket kun nakano di check-in agent nga dito nyo po ilagay sa account ko na kinunapay ni Reyes nga
napalubusan nga makastrek iti immigration area iti baet nga iti saan na nga panagbayad ngem inasetganisuna ti check-in agent uray no addan iti boarding gate detoy kaya isu dito na po nga kinid daw na nga mabalin na 2,000 laingen ti bayad na ngem kuna kano tinasaong boarding agent nga tawagan na ti supervisor na gagiyem kabsat pimanaw then naglugan ni Reyes ti eroplano nga saan nga nagbaybayad so digitay OFWs kakatulad ko padak mo na agbalin kayo nga aware tapnon na maamuan amin digitay karbingan tayo digitay proseso no kasano iti panagbayad ken saan nga iti tissue laeng luko diti ilalog pa ni Villaluna nga standard operating procedure ti Philippine Airlines ti panagtimbang iti check-in baggage no agsubra kasapulan niya agbayad ti pasahero iti check-in counter saan no sa dinno nga maipaayan deti ti resibo kas mangipaneknek ka di transaction digiti apo digiti nagbalin niya dapat may inaganan digiti kakastoy kakabsat kay gigiyem o ken bagaan nyo apo digiti kakabagyan nyo or digiti buybuyag dingdingig kada tayo masapul amuyo digitoy DJ ti pagbayadan nyo haan nga DJ check-in agent gagiyem kay kabsat ada procedure apo no agsubra agbayad kayo ije check-in counter ken saan nga agbayad iti asinuman ken adda resibo na detoy iti ngamin naipanpay dito DJ account number 1111-1367098 gigihim kay kamsat dapat apo ket amuyo digitoy talagang ureanan sa tatan ket apon umuken digiti kun niber gagihim kay kamsat naglalalo ti endo digiti OFWs kakaasi dala nga po ang isudag balbalinda nga biktima aduna po digiti nagbalbalin na biktima nga OFWs idi kwa tanimbala tatamanen sa bali manen pagbayaden da po kay DJ excess DJ baggage da ngem saan met nga umiso nga pagbayadan DJ met lata agent ti mang singireng ken kuana gagihim ken kamsat okay so dapat ammo tayo amin digiti apo especially digitay rumar sumrek dito pagilyan ang aglublugan iti eroplano kakabsat ken gagihim okay tuloy-tuloy thank you very much kani Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin iti Toronto, Canada. Maraming salamat Ma'am Esmer Galicinao manipod iti Barcelona, Spain ni Ma'am Elis Tamayo iti barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat Mr. Jewel Centillas manipod ti Lahaina, Maui, Hawaii. Mr. Ray Villanueva manipod po di California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa po kani Honorable Mayor Francis Espirito iti Dumalneg, Ilocos Norte. Thank you very much iti Cherylin's Crispy Chicharon iti mismong ground floor ti San Nicolas Public Market babaeng kada Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador. Maraming salamat Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center iti Balintawak Street, Lawag City babaeng kada Engineer Neil Jose. TMT Construction Company, ti 48A Kabungaan North, Lawag City. Lao din na po ti Cabeza Elementary School, babengkin Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kuati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kas ta ag-condense iso na then ag-mist to igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Tita pa nagpipindadama. Kung patapulo ket 5 minutos pasado alas 12. Gagiyim kay Kabsat. Dito pasama ka po, di kalman, ijay Texas, Estados Unidos, gagiyim kay Kabsat. Umabot ti siyam nga tattao, digiti na-i-record apo when no ang digiti ket nasugsugatan, kalpasan tinapasamak nga mass shooting. Iti may nga mall, ijay Texas, Estados Unidos. Iti may nga rakurak, kinuna digiti otoridad, nga iti agdama ket saan pay nga bigbig ti bilang numano apo digiti pimusay ti detong insidente ngem na adda ti siyam nga tattao nga naipan ka digiti ospital gagiyem ken Kamsat sigon ti opisyal mabalin nga adupay digiti nasugsugatan babay agapoy iti dasaong nga pambaltog ken posible nga naipan digitoy iti sabali nga ahensya babayen ka digiti kapamilya wenno gagayem da apo digitoy nga biktima nga naitaray ka digiti nagduduma ospital base met apo ka digiti saksi saan nga nabababa ngem duang biktima ti insigida nga pimusay Kaabsat kunada nga nakita da nga naarpawan digito apo iti lupot kadigiti bangketa wenno kalkalsada asideg timol idinto nga adda digiti panangipalawag digiti otoridad nga ti gunman ket nakasuot iti nangisit nga arwaten kinumpirma pay digiti otoridad nga may bilang kadigiti biktima ket ubing idinto nga ti shooter wenno dito nagpalto-palto gapo ket napapatay dagiti pulisya agtultuloy apo ti investigasyon no anya ti rason apo nga naaramid ti nasao nga pamaltog mainay giti detoy adda dito nagbalin man na panawagan apo ni US President Joe Biden gagiyem Kamsat iti Kongreso ti Amerika nga maipasa apo ti linteg nga mangpaiget ti panagtagikwa iti paltog gigiyem Kamsat kagiddan detoy ti baro nga shooting incident ijay Dallas, Texas no sa dinno nga natay ti 8 nga tattao update natay apo ti 8 base apo kaditi damag sekdan ti rakurak ti presidente nga gutguti-guten na ti Kongreso di Amerika nga mangipasada iti naiget nga linteg para iti panagtagikwa iti paltug. Insigida wenno alisto nga naipan digiti tattao nga adda iti Allen Premium Outlets. Kalpasan na po ti panagpalto-paltog dito nga suspect napatay met apo digiti nagresponde nga pulis ti nasaong suspect gagiyem ken Kamsat nagsasaruno apo digiti pasamak ijay Texas adda pa diti panagpadungpar gagiyem ken Kamsat iti
lugan gigiyem kay kamsat babae na po iti maysang lugan nga dito apo ket sa ampay nga na pito apo di kita natay gagiyem kamsat kaya dito Texas border natay apo ti pito nga tattao kalpasan nga isuda ket dungparen ti maysa kotse iti asideg digiti balbalay iti migrants ijay Texas border segun ti kadito otoridad ti Brownsville Texas nga insigida nga nagresponde digito iti awag gapu iti panangdungpar ti maysa nga Land Rover kada iti tattao nga digitoy katagururay ti bus nga mapagluganan da insigida nga naaresto digiti otoridad ti suspect kalpasan ti insidente amamuenen digiti otoridad no nairanta ti nasao nga panakapadungpar dagiti tattao ayun gigihim kay kamsat kita inyo kadlang nagadoa po nga paspasamak nagsaruno dito nga pasamak nakamami sa pasamak apo manipo di jay Texas Estados Unidos. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di serbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan the Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort pare reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282 Blue House Beach Resort. Padaanan ti Grand Draw ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Awat sa baling aramiden nyo, tapno makapartisipar kayo. When umikan kayo, apo ti chance nga mga baka rin kakadakila pa premyo. Iti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza, gagihim keng kamsat. Mapang kayo agakupar, when agupa apo ka ti cottages, ti Blue House Beach Resort. Insigida, may isang cottage, may kang kayo nga insigida apo ti Blue House T-shirt. May isang Blue House T-shirt, gagihim keng kamsat. Then DJ Grupo yo, manipod ka ubingan, naging gana iya po ti kataingan sa gagaysa kayo apo nga raffle ticket ti maited isurat yun ni J Stab tinagan nyo diti nalawag apo nga surat amo yun nagatender tayo ka di midday mid promo draw gagiyem keng kamsat Maria Josep dandani di mabasa ti sursurat da kas nasurat ti nabartek maki di ba saya atin nyo apo baka ano kayo sayang digi J premium yo ken maipakita met ang napintas di surat yo kakabsat keng gagiyem pwede phone number na sisita DJ dapat surutin nyo apo DJ procedure DJ stab danagan nyo datay kumpletong address yo ken DJ telephone number yo phone number yo tay jeng tawagan ta kayo tanong kay alan de premium yo gagihim kay kamsat digi tay weekly winners tayo po dapat talo nga weekly draws 14, 21 ken 28 digi tay weekly winners mga bagda po imported goods first prize second prize ken third prize then sa nga pulo apo digi tay mabunot nga entries para di consolation prize nga sag to 200 pesos then into no grand draw May 31 gagihim kay kamsat padaanan markaan yon ta kalendaryo yo May 31 first prize 10,000 pesos second prize 7,000 pesos ken third prize 5,000 pesos adunto pay nga consolation prizes apo
ti bakin nyo. Manipod po kada Mr. Rex Sibuyat, kay ni Mrs. Nancy Buyat. So awan sa bali aramidan nyo, mapanag-okupar, agupa, karita ay cottages, ti Blue House Beach Resort. Tapnon di kastam, ikang kay ti chance nga mga bakarita kakadakkel pa premyo, manipod iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinik na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Marami sa pa may JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply, iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Talupay ka minutos kasanganan ti alauna. Gagayim kam sa papantiwa po iti biyang ti Philippine National Police. Amo iti Philippine National Police tata medyo digiti investigasyon na po ijay Senado to include lower house gagayim kam sa puro police digiti may investigar gapo iti drugs gagayim impasigurado po ti Philippine National Police Chief General Benjamin Acorda Jr. Iti barong nga PNP Chief apo taga Bacara, Barangay 3, Bacara, Ilocos Norte nga rebaen ti liderato na ti agar-ari nga palakasan system akit may subli ti kredibilidad dagiti pulis. Halos isumit amin na po nga agbalin nga chief of police dito ti kalikagumda ada dagiti internal cleansing kada maikat dagiti butit a pulis gagiyem kay kamsat di ba ni Apo Panfilo Lacson idi ada dagiti pagjagjagingen na nga pulis gagiyem kamsat. Segon ken ni Acorda saan na nga ipalubos nga agari iti babaen ti liderato na ti palakasan system seknan apo iti promosyon dagiti pulis ti promosyon ket rumbe nga nakabase iti merits ken abilidad ti maysa nga pulis segon ken ni Acorda kabayatan na mamati ti baro nga PNP chief nga maresrespeto ken saan nga kabutbuteng unay dagiti pulis kunana nga piliten na nga pasayaaten iti serbisyo ti PNP iti uneg ti 7 nga bulan nga panagtakim na sakbay deti mandatory retirement. Nupay kasta nupay ababalaeng iti panagtugaw na
agit aramiden na kano amin na po nga pagkaykaysaen dagiti police operation kadwada dagiti government agencies ken sabsabali pakairamanan apo dagiti so amin nga Pilipino. Inayon ti Baruma PNP Chief Acorda nga importante ti kredibilidad dagiti pulis tapnon agsubli ti talek ti publiko iti PNP. Apela pa iti PNP Chief nga adupay laeng nga pulis ti nasasayaat ti aramid na kumpara kadagiti ibong wenno dakes nga pulis gagayem kay abdat. So even the PNP Chief admitiren na adadakes nga pulis dakes a pulis ngem kuna na adu kanu pay laeng nga po digitay nasayaat nga pulis sapaya adaduda sangket nga adu digitay dakes nga pulis gagayem kay abdat kita inyo tapo digitay agi warwarak agi rakrakurak iti irregularities digitay pulis. Pulis damit lang nga dati. Sino apo ni Congressman Bonifacio Busita nga nangibaga nga ti sistema ngamin nga maagar-ari ditoy apo iti biyang aglalo ti illegal drugs keta detoy kuta talaga dakasta apo uri anon da gaputapno adda maibaga nga accomplishment da uri sinon tiraen dan kakabsat kigigiem ado apay nga pulisen tinangi konfirmar kada tiyo tatang kasla kada iti konfirmasyon ni Busita detoy Romeo Acop dati nga pulismet la detoy apo may isa nga diputado nga makibagin investigar talaga nga iso timang kirog kada iti pulis nga ibagada ag suswitik gagiyem kay kamsat adapi may isang nga pulis di Senado kinontempt da apo balod da sadya deti maibagbaga nga may isa kadagiti gunman ti degamo slay case apo ijay negros gigiyem kay kamsat so nga nukit kitahen tayo tataapo parang nagigisa po yung mga kapulisan kitsapay apo ta detoy ken deti kalikagom ni PNP Chief Acorda nga madalusan na po ti kapulisan na sapay ta kagiddan dito apo diti pa nakaiwarwaragawag apo digitay nagnagan digitay saan nga umisong aramid saan nga opisyal nga wenno saan umisong aramid naglalo iti operasyon ti illegal na druga digitoy nga pulis gagihim kay kamsat kasi basag na ampula gagihim kay kamsat tenyo digitay rakurak da apo ni apo Senador Bato de la Rosa ti pungtot na apo kaditi may isang pulis nga may ramraman tinagan na kaditi digamo slay case gagiyem keng kabsat di na malagip no anat na paspasamak di na pay malagip apo no asinot ng ipian sa kingkwana nagaramat pay apo ti sabaling anagan gagiyem keng kabsat kita inyo apo ti aramid digitoy nga dakes a pulis kas kuna ni apo Apo Chief Acorda saan met nga iso amin nga pulis kano apo ket dakes adu pay laeng kano tinasaya ata pulis sapay la kuma adu pay laeng apon nasaya ata pulis saan ket ding adut dakes sa pulis gagihim keng kamsat apo nga kamkaming tinailya na pulisya talagang nagigisa na kayo kadagitay investigasyon ti Senado ken uray apo iti House of Representatives kamo no maituredyo nga buyaen digitay rakurak da Busita da Acop da De La Rosa nga aggapo iti hanayo aggapo met laeng iti linyayo seknan kadagitay saan nga umiso nga aramid tigiti dakes nga pulis manghibabain dito nga pulis kun apay ni De La Rosa gagihim kay kaamsat so nga dapat apo laeng nga masurot nakabebeyagan nga na urgiti makungkuna apo nga programa nga internal cleansing ti biyang ti PNP nya maging gana ita dumakdakes ti pakairamramanan dagiti pupulis nga so magmamano saan met nga iso amin gagiyem kay kamsat kita nyo DJ manong milyon nga droga gagiyem kay kamsat ti adagiti agatap nga dagiti jacket na urnong nga droga nga dagitay nakaltas kadagitay maoperasyonan kasla kuma 50 kilos kitila may deklarar agbali na 20 kilos di 30 kilos ma-revive di jay tapno mailako met laeng gagiyem kay kamsat adda atap nga kasjay isu nga naigit apo ti paragin investigar da no innotoy gapuan ti kasjay ti kaaduna apo nga druga gagiyem kay kamsat ket sapay apo tagbalaigi ti uneg ti 7 a bulan ni apo Acorda nga mangibaga nga dalusan na apo ti biyang ti Philippine National Police kang runan na apo iti biyang ti palakasan system.
Okay, awanin na po tinabati pa yung oras tayo tinatingal daw para yung programa tayo Damdamag ni Berto. Dahil di bagay mo, Robert Berto de la Cruz, in the technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin, tinatalinaay nga malem ti Lunes yu amin sa napada, agyaman kam, tingkay panagdingig, ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod tayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tap na makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tap na maamuan ti publiko. Ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Irimay kadwa gundaway papagayam, yabrasami ti nagasat nga malim. Ti Lunes tayo nga amin na sangapada.
Mayo 8, 2023. Mani po dito ENR Online, may danon man yung kadatayo, ti sabali pa nga parang ti programa Tina Palabas. Dahil bagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Sa balimanan nga surat, tintay padayawan, nga ibasay ti deto nga malim. Surat manen nga nakay palaunan, tinapalabas iti biyag kinayat, ti may nga pagayan. Ngem kasangwanan ngintay, rugyan nga ibasa, ti nasao nga surat, papagaya, magyaman tayo kaning sumaganan. Thank you very much kini Ma'am Elis Tamayo, iti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastamit din kini Ma'am Esmer Galisinao, manipo diti Barcelona, Pagilian nga Espanya. Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin, manipo diti Toronto, Canada. Thank you very much Honorable Mayor Francis Espirito iti Dumalneg, Ilocos Norte. Mr. Ray Villanueva, manipo diti California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa ken ni Mr. Jewel Centillas ti Lahaina, Maui, Hawaii. Ken pagyaman tayo da Mr. and Mrs. Danny Agustin, Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sophia Agustin iti Toronto, Canada. Thank you very much kay Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Z Flores Street, diri Ciudad Tilawag. Nadariklik na inyo apoy di Baguio kay iti nagpakonsultar ti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company, iti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistant nga kasapulan nyo, manipot pa nakaplano aging gana, nga malpas ti parakterin nyo apasdek. Serbian na kayo ti TMT Construction Company, tinayang kalintigan na presyo, babaen iti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center. Iti Balintawag Street, Lawag City, adang kada iti nalalaing nga aircon technicians tapno ornusen dati problema ti aircon tilugan nyo, bawen ti panangidaulo, panangimaton ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Magata nga po ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon, di ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon, adaan raman nga di munto kalipatan. And uri digiti sabsabali nga lako da aputahe. Kukwa kini matmatunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, manipo di Santa Maria, California, Estados Unidos. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipo ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat.
Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti Grand Draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Adapay dapat bati apo nga talo nga weekly draws para iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Awan sa baling aramiden nyo, mapanagakupar agupa apo kariti cottages ti Blue House Beach Resort. Tapno may kang kayo ti chance sa mga bakari na kakadakkel pa premyo. Digiti weekly prices tayo gagiyem kabsat. Dinawas apo nga da iti weekly draw tayo kabsat king gagiyem. So adapay na batbati nga talo nga weekly draws para iti bulan ti Mayo kasangwanan ti Grand Draw. Numapang kayo ago ko para maikang kayo insige da apo ti maysa nga Blue House t-shirt iti kada maysa nga cottage ya. Then dakay amin nga nagkukuyog manipod ka ubingan naging gana ti kataengan maikan kayo apo ti raffle ticket gagiyem kay kamsat iti raffle ticket iti stab na isurat yo apo iti na klaro nga panang isurat iti husto nga nagan kompleto nga nagan kompletong address ken DJ cellphone number yo gagiyem kay kamsat ya. Then i-drop yo apo ijay tambiulo DJ ti mangited ti chance kada kayo mga bakari nagkakadakkel pa premyo. Weekly prices tayo apo first prize, second prize, third prize imported goods. Sangapulo apo digiti mabunot nga entries para di consolation prize nga sag to 200 pesos. Then, into no Grand Draw, May 31, iti-dating atawen, gagiyim kay kamsat, padaanan nyo, the first prize, 10,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. Kaya the third prize, 5,000 pesos. Adun to pa apo consolation prizes ti abaken nyo. So nga kaadwen nyo apo no agsubli-subli kayo nga nagpiknik, diretso kayo di Blue House Beach Resort adun ko ti maipay kada kayo nga raffle ticket nga mangitunday ti dakdakkel at chansayo mga bakari nagkakadakkel pa premyo aglalo apo di Grand Draw prizes tayo 10,000 first prize, 7,000 second prize, 23rd prize 5,000 pesos. Manipod ka na Mr. Rex Sibuyat ken ni Mrs. Nancy Buyat ken si bubukay na pamilyada diragtagi ko apo iti the Blue House Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now!
Isurat nga ti badayawan nga ibasay ti daytoy nga malem nga nakaipalaunan tinapalabas iti biag kinayat. Ket surat ngayon patulod ti may sa apagayam nga kayat na iti paawagan iti nagan nga Alvino iti tangatang. Dahil sa guday iti surat ni pagayam tayo Alvino, tinapalabas ko Manong Robert. Kablaawan ka pagayam ko, itinagasat nga oras mo. Kani di programam nga sursurutek, kani di padak nga sumursurot. When no dumdumngeg, agbuy-buyaken ka. Amok nga tunggal pakasaritaan ti biyag. Iti napalabas ti may nga tao. Ket pakapidutan iti adal ken sursuro. Adda di pagteng iti may nga tao nga mabalin, nga mayarngi ti pagteng ti sabali. Ket digiti saan pay nga nakapasamakan ti kakastoy. Mabalin nga piduten da ditoy, wenno liklikan da digiti aramid, nga mangitunda, iti mabalin na pan nakapaay, no di pay ket trahedya. Sapay kumatad dati amin nga si sasalunat, pare di dayto yung aldaw. No maikariman nga maibasa ti surat, nga nangurnusak tinapalabas iti biyag ko, Manong Robert. Saan nga marigrigat wenno nakurapay saan met nga nabak ng unay? Ti pamilya nga nagtaudan ni. Inaunaak, iti may kadwa kabsat ko, gaputa dwa kami laeng. Ngagkabsat. May isa nga partidor, wenno aglaklako ti karne, di naganak ka na kami, iti mismo nga tiyendaan ti syudad, Manong Robert. Saan niya may ibaga nga, baknang wenno nasayat unay, gaputa, apagpagisulaeng, ti agbalin nga kita, wenno ganan siya ti amak ken ti inak, karitigat-gatangin da nga partyenda ababoy. Wen kabsat, nagbalin nga rod nga naragsak, may patulod da kami nga awan problema iti pagadalan da kami ngagkabsat. Wen manong, kasla awan ti dumteng nga alawig gayam iti biyag, nga mabalin nga maminpinsan wenno mangitunda iti pan nakaduprak ti kalidad ti panagbiag. Adda iti first year college iti kursok nga criminology, iti dumteng ti maysa nga pasamak, nga daytoy ket jakto kalipatan iti napalabas sa biyag ko, Manong Robert. Aldaw idi ti bakasyon. Sabadon sakit di no jaka griro wenno Domingo. Mumalemen gaputa pasado alas 4. Kabsat ko. Idi adda umay iti balay mi nga mangibaga nga ti amak. Ket adda iti maysa nga waiting shed. Iti dakkel nga kalsada nga turong iti kabangiba nga ili. Si kakarga kano ti baboy ti tricycle na. Nga misuna ket nakaedda iti maysa nga waiting shed. Awan pa idi ni nanang manipod iti tiyendaan, gaputa, agmalmalem no daduma nga aglako. Adamit di kiti gundaway nga masapa no masapa nga makalako. Nagdardarasak nga rod nga nagturong iti tiyendaan, tapnon ti kasta ket innak ayaban ni nanang, tapno mapanmikitan ti amak. Nagbantay ti kabsat ko ani Felicia, ngem na palalo nga dandanag ken sangsangit na. Kinunak na saan niya sangsangit ken patibkirin na tiriknana. Idi makadano na kitsyandaan, ditan manong nga inbais na tinabati pay nga karne ti baboy nga lako na. Ket napan kami ti lugar nga ayan ti amak nga indanon da kanyak ka.
nakipet digiti matana. Nabara ti ayan ti waiting shed nga ayan na. Kalgaw iti di agong daway. Ti kasinsinkon tinangyawi iti tricycle ni tatang Manong Robert nga si kakarga iti nagatang na ababoy. E dinto nga mawag da iti ambulansya nga isu ti may nangalaki ni tatang ket naipan iti ospital. Iti hospital ditoy nga naala digiti vital signs nga kunada pakaramanan ti blood pressure ni tatang. Agingga nga nagkomento ti doktor nga ngimmato ti presyon ti dara ti amak. Mabalin nga ti pannakabannog wenno pudot ti tiyempo. Ditoy kabsat nga saan pay nga nakapuot ni tatang. Keso nga ado digiti inaramid da nga wagas tapnon ti kasta bumaba ti presyon ti dara na. Nagdanag ti inak kabsat. Ngamin ket tiya balikas ti doktor ket kasla iladladawan na nga napakarwan wenno nakaro ti pannakaatake ti amak. Ket mabalin nga ti saan na nga ba nagriing ket senyal deto nga isuna ket makumatos. Emergency room, dito yung agluluan ni nanang. Kenore siya. Maasya na kuna iti amak, Manong Robert. Ti adu nga rigat na nga mangisaka diti panagbiag ni babaen iti nasurutan na nga negosyo. Ti mabali na nang itundakin kwa na iti pannakaatake. Nagasat ket dita na ipaigid na pala yung tricycle nga nakaikargaan ti inatang na ababoy. Ken nayabot na ti bagina iti mismo nga waiting shed. Basis, medyo delikado ti sitwasyon ni Mister. Patimkir niyo kung matinakin niyo. At kararag tayo, barbaring numalasak na. Amin, talagang nga napakaruan, hindi panakatake na. Madamag kuman, awang ka diti maintenance ni Mister mo. Iti high blood na. Anda doktor niya. Agtumar no daduma, saan no daduma. Mabanbandok. Deda tinarigat kada kayo nga daan iti kasta nga sakit. Masapul nga diretso-diretso ti panagtumaryo iti maintenance ken regular ti panagpa-check up yun. Saan kayo umet nga agi paunek kada iti taraon na mabali na magitunda iti panagnato ti presyon ti dagat. Narigat eh. Keso nga talaga ti patay ti tao. Amuyo rinibo nga tao iti kada alda. Dagiti maatake. Aglalo itagta. Napudot ti check. So nga, masapon nga, at dati umiso nga, maintenance ti bagi, pakiramanan ti, panagpa-check up iti doktor. Kung narudok ka, nadumagit saan metin nga agtungan. Saan metin nga bumatang no, saan na maibalan. O red na magatang no, nadumagit saan metlatang agtungan. Kino na ti inak? O sige. Obserbaran tayo, tabarbaring bumabati, presyon ti dara na. Makaungar when no, makaputumit tayo. Napigsamit ti bagina ti panagkita. Laeng. Bubuay siguro dito iti panakaiturog na iti waiting shed nga nakalaan yung kengkwana. Ada digiti nurse nga mga sikaso kengkwana ken naramit ko digiti reseta. Mapanyulaing ang gatangin iti butika ti ospital digiti agas nga masapul na. Ken no awan iti butika ti ospital. Mapang kayo kaditi pribado nga butika wenno di butika di tarunan. Maikatluan nga aldaw ni tatang iti ospital, Manong Robert. Idita agmulagat detoy. Naragsakan kami kabsat ngem awan ti mayesngaw na abalikas. Mulmulagatan na lagta ti inak
kinores siya. Masiday kat keng kuana ket tatang. Tatang malasin na kadi. Malasin mo kadi ti anak mo siya ni Albino. Nagtunged laeng ti amak. Ket ditoy nga nakitak ti panagarubos dagiti luha iti matana. Dinigdigan ti panagsangit ni nanang. Inarakop na ti amak. Anyaya ti kingkingwa. Ape ngamin nga, nagadayukan nga napan nagkatang. Ket di mo ka masinarupusok namin ti pudot. Balikas ti inak. Saan niya balikas ni tata? Sana makauli. Aglulwalat tayo ti daydi agundaway. Paano rin? Imay ti doktor ket kinunana nga nasayat ta nakapuoten. Adada kanon nga mayuswat da iti proseso iti panangagas king kuana gaputa nakapuoten. Mabalindan iti mangpatumar wenno oral nga panagpatumar saan laengin nga injectable manong Robert. Naragsakan ak unay ngem kasla malidayan ken maasya na kamangkit-kita iti ama. Iti agdamang sitwasyon na. Aglalalo ket saan niya makauni manong Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. Wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Saan niya namin pinsan niya nalaingan ni tatang iti pan nakaatake naman ng Robert? Nayawid mi iti balay, ngem may sa daytoy na baldado. Baldado ti kagudwa ti bagina, kabsat ko. Dito'y kabsat nga, nagbalinen nga paralitiko, wenno, maad-adisar, wen matartaripato. Nangitunday ti panagtukol ti biyag, gaputo saan meten nga makatrabaho wenno makagatang iti bapoy. Nagastos pa ikit din ti puunan, gapoy ti panagpaagas ken pan nakagatang di agas ni tatang ko.
Daytoy metten tinangitunday di panagsarding mingag kabsat, di panagadal. Wen mano, saan kun nga naituloy ti kurso kas criminology, ken ore ti kabsat ko nga adday ti high school ket napasarding nga nagbasa. Naladingitan kami ti ading ko nga ni Felisa. Wen mano, day dinaranging ay wenno saan na maibaga nga manarigat nga panagbiag. Nangitundan iti panagrigat mi ti sakit nga kimmapet iti amami. Naimbaglaingen manong tadda ti may sa agayim ni tatang nga pada na apartidor nga nangipaay iti talek ken ni nanang. Agangkaten ni nanang ti karne iti mismo nga gayem ti amak ket ilako na iti pwestume. Jakmet ti dilin niya wenno jakmet pay la masurutan iti ken may sa awan ti puunan gapu ti pan nakaibus ti kwarta iti panagsakit ti amak. Dayta nga ron tinagbalin nga trabaho ni nanang. Aging kakabsat nga uray siya. Ket natagamtamen nga kadwa ni nanang iti panaglako iti karne. Siyak ti paratupek. Kadag iti tulang. Ken ni nanang ti agisupot agikilo. Kaasi ni Apo Dios dayto iti nangitunda iti paggapuan digiti agserbi kada kami. Pakairamanan ti maintenance siya ni tatang. Napusgan ti kabsat ko nga ni Felisa nga mga disar mangistimar iti amak, bayat iti kaddam iti tiyendaan kaninanang Manong Robert. Mabalin niya kagreklamo nga takumamit ti kabsat ko ngem awan ti maaramidan na. Agingga nga simmaya at basit ti sitwasyon iti panaglaklakom iti karne kaninanang, ket napagsublimi nga agadal ni Felisa. Addan ti rigat mi gaputa, adda ti inayabam mi nga mangbantay ken ni tatang tunggal awampay ni Felisa nga kabsat ko. Ngem no sumangpete ni ti malem, ket ni manen Felisa, ti mangbantay ken ni tatang Manong Robert. Dayta tinagbalin nga sitwasyon ti biag mi, sipud napasamak ti pannakaatake ti amak, Manong ko. Inaramid kumetami na kabalinak, tapnon ti kasta masursurok nga naimbag ti trabaho, nga dati ket saan da nga minainsurok kanya. Naalak diri sistema iti lako iti karne, Manong ko. Addan digiti gundaway nga siyaklatan, no awan digiti order nga maibagaken ni nanang. Ngem no daduma ket umay metlaeng. Nagyamama na kiti gayem ti amak nga mangpaspasublat kada kami iti karne, wenno pagang angkatan mi ti karne. Ngamin kabsat no adda ti saan mi nga malako, isublimi ken kuana ken saan na metapabayadan. Dito ito nga may proseso nga maramid nga cook meat. Kasla ko may tilong ganisa, chicharon, ken sabsabalipay. Nagyamaman ken kuana. Gaputa nagtultuloy ti pagsapulan mi no pay saan min nga bukod ti mailako iti tiyendaan, Manong Robert. Naglabas pa iti aldaw, kabsat ko. Kaasi ni Apo Dios nakaturpos ti kabsat ko nga ni Felisa iti high school. Ngem saanen nga nagtuloy. Napiala kanon ta nailepas na ti high school. Ket no addan to ti isa saliwanwan ti biag. Mabalin niya, siyak wenno isuna ket maituloy ti panagadan na. Ngem kinunak nga no addaman yu ungar ti biag me, nintulatan Felisa. Nagbalinen nga paggugustok ti trabaho kiti tiyendaan, ti panaglako iti karne, Manong Robert. Oray no addan digiti nagbalin niya schoolmates wenno ka eskwela ka makakita kanya, saan ka mabain. Oray digiti kapatadak nga sosyal ken babaknang, saan kun nga ibain. Ngamin ket amok nga deto iti mang kibin kada kami, tapnon ti kasta agbyag kami, Manong Robert.
dumteng latta ti saan niya nasaya tagasan. At dalat na ti panagkirang o ino panagkisang ti masapulan. Aglalalo ket dakkel ti gasgastusen ti amak para iti agas na, Manong Robert. Agingga nga napanunutan ni nanang nga ilako ti tricycle ti amak, kabsat ko. Nabaybayan peket din iti numanon nga tawen nga di na pan nakaususa tinasaw nga tricycle. Dito'y nga linaklaka tinanggatang gaputa. Saan nga rudi din nga agandarken? Nabaybayaan iti sikig ti balay. Makalwaak idita paguyuden da ti tricycle ti amak. Ti tricycle nga nagbalin nga lugan ti amak para iti panagsapul na kari iti partyenda ababoy. Ti tricycle nga karkarigatan da nga tinintinnagan aging nga natanto siya. Babaen iti sapul da iti tiyendaan. Wen kabsat, kasla mapigis nga lasag iti bagik iti adayuda tinasaw nga lugan. Nga amok nga ipatpatig unay ti amak ken ti ina. Ngamin ket isu ti kabadangan da para iti panagbiag. Nga mawan ti mabalin, Manong Robert. Naglabas pa'y digiti aldaw, kabsat ko. Addan digiti gundaway nga, itugot na ti pagang angkatan mi di karne para iti mapanpanagtipo tapno makatulong ako. Ngamin no daduma ket gulpienda ti 5 aging ganit isang 10 ababoy kari iti dadakkel nga piggery farm. Daytoy ti rason nga umay metlaeng sumalog ti amak wenno inak iti tiyendaan. Ngamin kabsat adamet ten ni Felisa ang kabsat ko nga mangkita king kuana wenno mangkita ken ni tata. Kadigiti nga al daw kabsat nagbalin nga napintas met tikita ni nanang iti pa naglako na iti karne. Tited na nga sweldo kiti tutulong ko nga panagtiliw kadigiti magata nga baboy ket maikaltas laktan iti mismo nga angkaten mi a karne. Digad isupay nga mangpalagan, Manong Roberta. Dito'y nga, saan kami nga simmalog nga napan nagdiro kuno nagtiliw iti maparti ababoy. Ngamin ket, adu idi ti pundo ti pagang angkatan na Adda kiti balay pasado alas 3 nga ta iti malem, Manong ko. Idi mapasungadak ti inak nga aggapu iti tiyendaan. Oh, nasapa kayo man na. Uy nanak ko, adda ngamin ti amok nga aghandada ka no yung tunubiga ket imuraga iti ado inala na amin tinabati nga karne ken napanak pay nangala iti nayon na iti pagang angkatan ta inda Manong Bruno so nga nasapa ka na kagako mariknak na nabannog kayo kasto una yung tiling etyo kakapudpudot mang ngaminen uwen nga ron ala man di gito insang sangpet ko tayo pamuti kusina ta agdi gusak sige na. Nagsina kami ti salas, napanak iti kusina. Simrek iti kwarto da kini tatang ket nangeg ko nga simrek metlaeng iti banyo. Ngamin ti banyo Manong ket adda iti uneg ti balaengem saan nga iti uneg nga mismo ti kwarto. Nagabayan ti 2 kwarto ti ayan ti banyo. Nangeg ko ti panaglukat ti ridaw ket nairiket. Nagsubliak iti salas Manong nga nagtugaw. Edi nadlaw ko nga addag kanalbuog iti banyo. Nanang, kinuna, tinugtog ko ti ridaw ngem saan nga sumungbat. Inayabak ti kabsat ko nga ni Felisa. Naibaltog samet tin ni nanang ading. Masapulalo katanta ti ridaw. Aguri ka Manong ka. Mangkita kiti mabalinta pang lukat. Madanagang kami nga agkabsat. Agingga nga rinakrakon ti siradura ti ridaw ti banyo, Manong Robert. Anyan kabsat tayo di mailukat
Nakaudatal ni nanang nga sila lamo-lamo, Manong Robert, iti mismo abanyo. Dinardaras ti kabsat ko nga inala ti tuwalya ket inyabung na iti sila lamo-lamo nga bagi ti ina. Dito'y nga sinakruy ko ni nanang, awananen ti puot. Inarwatan ti absat ko ti inak, mabenti pa nang ipaiddanay ti dakkel wenno atinduga tugaw iti salas. Ket dito'y nga nagpapaarayat kami, Manong Robert. Kabsat ko marayat di kiti karuba ket ti maysa nga adan ti lugan. Inlugan na ni nanang nga impan iti ospital. Si Maruno Ahmed nagbati ni Felisa tabinantayan na ni tatang. E di makadano na kiti ospital, Manong Robert, anyan. Anyan nga nagladingit, anyan na nagsaet. Nagdiretso akit emergency room ket adda pala sa ni nanang. Adda ni nanang nakumutan ni ti puraw nga ules. Palawag kanyak ti doktor nga naatake ni nanang. Saan niya kinabalinan ti bagina ti panagdigos na asigod, Manong Robert? Manipod iti kaadano wenno panagawid na manipod ti tiyandaan. Natahid ti ina. Agikisak ti kayat ko iti daydi agud daway. Ngep, jak mayes ngaw ti buses ko gapoy ti saem nga sa nagabay. Kabsat ko pimusay ni nana nga awan na pulos ti ammo ka pangalaan no sa dinno iti pangalak iti pirak nga kasapulak para iti panakaimansayag ti bangkay na, Manong Robert. Nayawid ti bangkay ti ina kiti mismo nga pagtengan mi. Anyan nga ikis ti kabsat ko nga ni Felisa, di makita na ti bangkay ni nanang. Di na pagarupen nga, matay ti inami, iti biglaan wenno gulpe, Manong Robert. Kaasi ni Apo Dios no pay, nang langib ti langit mi nga kabsat, pakairamanan ti ama. Naikagumaanan ti panakaitabon ti inak, baben ti tulong, dagiti kakadwami ti tiyandaan, ti asosasyon ti meat vendors, pakairamanan digiti kabaranggayan mi kang runan na karito opisyal. Nupay na nga wagas ti panakaitabon na, nagyaman kami, gaputa, na itabon metlaing. Dito'y nga rod kabsat nga, nagbiag kami kani, ading ko nga Felisa, kastamit ten ti amami nga baldado, nga awanen ni nanang. Entultuloy ko ti panaglako iti karne, nga kas pangalapkapan wenno pangalaan mi iti pagbiag mi, Manong Robert. Kasanganan ituloy tayong ibasa ti surat ni Alvino, agyaman tayo karit sumaganad. Pagyamanan tayo ni Honorable Mayor Francis Espirito iti Dumal ni Ilocos Norte, ni Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin ti Toronto, Canada, ni Mr. Jewel Centillas manipod ti Lahaina, Maui, Hawaii, ni Mr. Ray Villanueva manipod ti California, Estados Unidos. Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin manipod ti Toronto, Canada. Agyaman tayo pa iti Cherylyn's Crispy Chicharon, babaeng kada Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherylyn Jacinto Vallador. Magatang ti Cherylyn's Crispy Chicharon iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Adaan ti raman nga di Montupulos, Malipatan. Cherylyn's Crispy Chicharon. Agyaman tayo pa ken ni Ma'am Esmer Galisinao iti Barcelona, Espanya. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, at daan ka rin nagkakalaing aircon technicians sa Tapnor Nusenda ti aircon tilugan nyo. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan ti 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod maplano aging gana ay may pasdek ti kayo patakder, serbian na kayo iti naing kalintigan na presyo, TMT Construction Company.
Agtagyaman tiyo pa kini Dr. Alan Taylan manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. No kalikagom nyo tiya agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no pamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no pamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita DJ filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no pa mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mang Robert ketno barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. Naglabas di kiti aldaw. Kasi ti Dios manong Robert. Nakaumanay ti sang kabasit nga maganan siya wenno masapulak iti panaglako kiti karne iti mismo nga tiyandaan. Nupay kasta adalatta di kiti gundaway nga dumikar ni lagip. Malagip mininanang. Dito'y nga agar arubos to ti lulwa ti kabsat ko nga ni Felisa. Aglalo ket saan na makabalbalin ti amak. Kasto'y takadilatan mano. Kasanun no, agasawa ka. Kasanun tupay tibiyag ko. Kasanun tupay tibiyag mi ket itatang. Ape aya nga digita ti panpanunutem. Saan nga digita ti panpanunutem? Siguro na ipabaklay nga gasat ka data ti kastoy kabsat ko. Ngem, saan ka nga maawanan tinamnama? Saan mo nga panunuten ti negatibo pare ti masakbayan? Panunutem ket di nga agbalinta nga nabalegi. Aramidik ti amin na kabalinak tapnon ti kasta. Makaungar ti biyagta. Makaungar ti biyagta kiti karik di kanto bebe ang kabsat mo. Amok nga kasapulan nak
Gapuda siyak ti lalaki nga daan iti natibtib kirabangkay. Anusam ket din itatang. Anusam nga taripatuen. Tapnon ti kasta ket mabayag pa'y nga katkadwata o reno kasta ti sitwasyon na. Agluluwa ti kabsat ko bayat nga buybuyaen na ni tatang. Oray ni tatang kitkitain na kamimet nga kasla maawatan na ti pagsarsaritaan mi nga agkabsat. Adda digiti gundaway nga agtagirgir ti bibig na ket sumaruno ti panagarubos ti luana. Dito ito nga amyon mi ay aywen mi ti amami. Di ka madandanagan taang. Agtrabaho ako na laing. Aramidik ti amin na kabalinak tapnon ti kasta ket agbiag tayo. Gasat tayo siguro ti kastoy. Dati-dati naragsak ken makaumanay ti maganan siyayo iti dedi nanang hindi pa naglako yu ti karne. Isu nga, itultuloy ko deta nga pangalapkapan wenno pamataudan ti agserbi kada tayo. Babaen ti pa nagsalimit-met ko Manong Robert. Ngano da dumapekit din ket kasla imutak ti kabsat ken ti bagi. Adalakit di ti makaumanay nga kanen mi. Nakaurno nga kabsat ket ditoy nga naisublik ti panagparti ti baboy. Wen mano. No da duma ket makikuyuga ket ti biyang ti pagang angkatak ket maki pakaasi ako gumatak met karigi parokyano wenno agibagsak ting kuana iti karon wenno baboy. Dito nga saan nakmet nga paayen. Nasayat ket dita mapanunot mo ti kasta Albino. Balikas ni Tata Bruno. Wen tata, napiyala nga pangalaan mi di agserbi ka na kami. Aglalo ket isumit lang ti pangnamnamaan mi. Di ka ko mamamong matataan. Ta makisabsabayak ka dilaing king kawin no adda digiti among nga gilako pailugan ko lang ni tilugan mo. Kinunak nga nagpakaasi ken ni Tata Bruno awan ti pagkadanagang gayem ko ti ama suma no lakit ti adda di apekit din niya saan maisabay mo di isabay mimeten nga ipaniti pagpartyan no iti malen. Thank you tata, thank you. Emno agkurang ket umayak lang tamit mga alay di lakoyo karne tapno makatulong at kamang paibos. Teta ti magusto ken kakit Albino. Talaga nga determinado ken na desisyon na mo ti bagi. Amok na talaga nga mariknam nga nasayaat ken makatulong ken ka ti trabaho. An-ano sam deta. Man-mano tayo lang adda pwesto na nga paglakmat dito ket dumapukaw deta saan kanto na makasubli. Sigurado lakit ding adda mga kupara sa bali suma. Say-saya atem tapno ti pagbayad mo iti bayadam iti gobyerno ken ti panang mantener mo kari iti sukim sa bagay panagkitak ket adumet ten iti sukim wen anod tata so nga agyaman ako nay kang runaan na kada kayo Tata Bruno. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply.
Naglukaten ti GAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag asinig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Pagayam, maamitan na tayo ti oras, san tayo may lipas, ti panakaibasa, dito surat, ni pagayam tayo Alvino. Kalpasan ti nagsaruno nga dua, nga malas iti biyag. Ti panagsakit ti amana, nga iso ti nagitunda keng kuana, nga nagbalin niya, baldano. Ket ti pusay ti inana. Anya di sumaruno nga pagtingkin pasama kiti biyag ni Alvino, papagayam. Paraanan nyo, ti panangituloy tayo nga panangibasa iti deti surat ni pagayam tayo Alvino into nubigat. Iti programa tayo Tinapalabas. Deti nga rin ti pagayam nyo ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Iba ti min tinatalina ay nga malim ti Lunes yu amin asa nga pada. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.